Helo, enw fi yw Bedwyr, a fi yn neud lot gyda clybiau plant Eglwys Efengylau Gymraeg Caerdydd. Nawr, yn anffodus ar hyn o bryd, ni ddim yn gallu cael clybiau mewn person, ond ni dal yn cael clybiau ar Zoom. Felly, os chi eisiau ymuno gyda rheina, cysylltwch gyda ni. Nawr, amser Nadolig, un o hoff bethau fi i wneud yw addurno'r tŷ, yn enwedig y goeden. Ond pam ydyn ni'n addurno? Wel, fi ddim yn gwybod amdano chi, ond os mae penblwydd rhywun yn dod lan, fi'n rhoi baneri lan yn dweud penblwydd hapus, mae yna balloons yn mynd lan, mae yna balloons siap oedran fi'n dod lan, ni'n cael cacen, ni'n addurno ar gyfer penblwydd person. A dyna be ni'n neud Nadolig. Ni'n addurno'r tŷ gan bod ni'n benblwydd special ar rhywun. Penblwydd Iesu Grist. Nawr, fi ddim yn gwybod os chi'n gwybod stori gen i Iesu Grist, ond mae e yn un amazing. Mae Mair a Joseph angen gadael y tŷ a mynd i Nazareth, sydd yn bell iawn i ffwrdd. Maen nhw angen mynd ar gefn asyn, achos doedd dim awyren, doedd dim ceir, doedd dim trains gyda nhw. Wedyn maen nhw'n cyrraedd Nazareth, a does dim lle i nhw aros yn yr hotel, felly maen nhw angen mynd i'r stabal yn ganol yr anifeiliaid, a mae Mair yn mynd yn feichiog ac yn rhoi genedigaeth i babi Iesu yn y stabal. Dim mewn ysbyty, dim yn y tŷ, mewn stabal. A wedyn, mae yna bugeiliad yn dod i weld Iesu. Mae'n cael ei roi ar gwely o wair. Mae'r stori yn rhyfeddol. A chi'n gwybod beth? Mae'r Beibl yn llawn straeon rhyfeddol. Oeddech chi'n gwybod bod yna asyn sydd yn siarad yn y Beibl? Oeddech chi'n gwybod bod un dyn yn cael ei fwyta gan bysgodyn mawr? A wedyn mae'n dod mas o'r bysgodyn mawr. Oeddech chi'n gwybod bod Iesu yn troi dŵr, troi e mewn i gwin? Ond mae yna un stori mwy rhyfeddol na rheina i gyd. Mae Iesu yn marw ar y groes. Ond, 3 dydd wedyn, mae Iesu yn atgyfodi, mae'n dod nôl yn fyw. Dyna'r stori mwyaf amazing yn y Beibl, fi'n meddwl. Ond pam, a sut mae Iesu yn neud hwnna? Wel, mae fi a Lois wedi wneud fideo special o'r enw Awr i Blant, yn special i chi, iawn, un special Nadolig, sydd yn dod allan ar yr 20fed o Ragfyr. Felly, os chi eisiau ffeindio mas mwy am pam a sut mae Iesu yn dod nôl yn fyw, a mwy am bywyd Iesu, ewch i wylio Awr i Blant ar yr 20fed o Ragfyr. Cofiwch hwnna, a cadwch llygad allan am Awr i Blant. Ond am nawr, hwyl fawr.